Bore da, croeso I gemau retro a hefyd ni'n mynd I chwarae Ms Pacman ar Sega Mega Drive. Nawr ni'n mynd I chwarae Dire Players Alternative a difficulty normal, Maze Selection Arcade, starting level 1. Now, os ti'n gwybod os ti'n chwarae Pacman, mae yna pattern i'r game, ond dwi ddim yn gwybod y pattern. Os ti yn gwybod y pattern, dwedwch lawr yn y comment section. Os ti yn gwybod y pattern. Os boeth yn dau chi yn wylio hyn, helo. Nawr Gwynfo. Ie. Dim eto. Gwynfo, mynd. Na. Gwynfo, paid yn mynd am y bwgan, mynd am y dots. And I want to take you on. It will be a shy boy to her. Oh no. Oh, you. Mama. Green boy to her. Oh, gay boys. No, don't head to the ghosts. No, you get away from me. You get away. Gwynfo, ti ddim yn chwarae, dwi yn. Be? Ti ddim yn chwarae, dwi yn. Beth? What do you mean, chwarae? Ie, ond ti wedi manw. Naw mae'n tro ti. Boys and I, os ti'n wylio hyn, helo. I would mean ddoniol. Dim eto. Gwynfo, mynd. Ti ddim just gallu stopio. God, Jerry. Oh no. Jerry must on it. Damn it. Kellen O'Shea, os ti'n wylio hyn, helo! Dwi wedi ennill. Oi. Beth wyt ti'n meddwl am ar game hyn? Wel, yn gyntaf mae'n really hawdd. Wedyn mae'n beth? Mae'n just Pacman on ferch. Ti'n miss? What do we miss that? Trophy? What do we miss that? Ti dal ddim yn chwarae. Dwi ddim wedi marw eto. PP.
mae'n tro ti. O, thank you. Diolch, God. Meow. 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 Beth Ie. ti'n meddwl Ie. o'r gêm Gwynfor? Galed. Mae'n dweud game over.